الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onorár sámmettún aziya uggúa bicí boro kúcir hóbor loiyaré házir óilam. Ki kúcir hóbor hoilé, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára Rosul sallallahu alaihi wasallamore lot no fai. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallam lot no faileyó añárar dilor maze Allar nobir muhábbot bicí asé, alhamdulillah. Dahá zar ummotor bútore hodún muhábbot asé Allar nobilla. Allar nobire muhábbot goron sallallahu alaihi wasallam, yián iman. Kiyá Rosule hoiyé, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه، حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamore añára nizor nofsottún añárattú muhábbot gora foribó. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallamore muhábbot no goille ar hare goijjum? Allaye hoódde, Allar nobir babote hoódde, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. En uggúa nobi Allaye añárar hañsé di feçáiye, yián eto boro neemot. Añáralla buli ar alhamdulillah. Ze nobi añárare duniyait de ahératot zedún añárar cánti ocántir ciz asé, ín bekkún boyan gorí diye, yián goille cánti faiba, yián goille ocánti faiba. Lekin ummote ocánti fade, ummote duk fade, ciz ín Allar nobittú bordac no. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Eto boro neemot Allaye añárare diye. Toi añí aziya hoibolla saidde, Rosul sallallahu alaihi wasallam muminore bicí ador gore, bicí muhábbot gore, bicí rahámot gore. E mumin bandalla buliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame ekkán ciz añáralla luwai raikké. Ciz ekkán añáralla luwaiyaré raikké, yomul kiyama añárare ciz yián dibo biiznillah tabaraka wa taala. E ciz yiánot golibolla buli beggúne kucíc goro báiyain. Ciz yiánor maze golibolla beggúne kucíc goro. Yomul kiyama Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán ciz nizor ummotolla raikké de, eçé ummot zine Rosulore lot faiyé híine golibo, lot no fade kiyamot foijjonto zedún mumin banda Allar nobir torikar táke beggúne faibo biiznillah. Tóile báiyain, añí nize óiti, nizor fuain óiti, nizor femili óiti, nizor cágirid ókkol óiti, nizor guccí beradar farila, ín beggúnore añára ki goríyum? Allar nobir muhábbot dilor maze zamaiyum, kucíc goríyum de dilor maze zamaibolla. Allar nobir sunnot loi amol goráibolla kucíc goríyum. Allar nobir sunnotore nocor goríbolla kucíc goríyum. Allar nobi uggúa fura duniyair insán zatilla rahámot Allaye banaiyaré di feçáiye de, yián zanai diyum maincóre. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Tóile hotá uán hoibolla saidde honnán, ziyán añáralla buli ar Rosul sallallahu alaihi wasallam luwai raikké yián ki? Héyal goijjó né báiyain? Ya Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummote duk faibo de, oinot furibo de, yián bordac gorí no fare. عزيز عليه ما عنتم. Añára duk faiyum de zedún ciz asé, ín beggún Allar nobi bordac gorí no fare. Toi yomul kiyama nizor ummot jahannamot gile Allar nobi bordac gorí no faribo de, tolla buli ar ciz ekkán añáralla buli luwai raikké. Yián ki? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé, Bukharir maze asé hadis, Muslimor maze hadis asé. Tóile añí onorare yián boyan gorí. Yián óilde da'wa mustajaba, da'wa mustajaba. Rosul sallallahu alaihi wasallam ambiya ókkol beggúnottú, beggúnore Allaye ki diyé? Uggúa uggúa da'wa mustajaba diyé. Nobi ókkol agor zomanar nobi ókkolore diyé. Lekin añár nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor da'wa mustajaba íba kiyamotor din goríbolla buli rakí diyé nizor ummot. Jahannamor maze furedde, tór maze jahannamottú niyalai félaibolla buli aré. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore hoto rahámot gorí asó. Nizor ummotor dukkóre hondilla bordac gorí no fare asó. E duniyair maze nizor fuain sáindolla egana gucílla dua íbar hás gorí raikké de no, nizor ummotolla raikké de Allar nobiye hoiyé de. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Rosule hoódde, لكل نبي دعوة مستجابة يدعو بها. Allaye hoódde fottí nobire hoódde da'wa mustajaba diyé. Dua goré, ziyán nizottú muhábbot lage, ziyán gom lage, yíanolla, yían faibolla buli. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة. Hoódde añí añár dawot yíanoré hoóde ki gorí raikki, luwai raikki. Añí yían duniyait maze gorí no félai, kiyamotor din añár ummotor cófaatolla buli añí rakí di. Etolla Allaye hoódde, بالمؤمنين رءوف رحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، حريص عليكم. Ya Allah, en nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam, endilla rahámot Allaye añárar hañsé di feçáiye, tóile báiyain, añárattún Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikare hondilla gorí dóra foribó. Añárar dilor maze Allar nobir muhabbot hondilla ówa foribó. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotore keéngorí añárattú nocor gora foribó, keéngorí ar baire foóñsai diya foribó. Onora báfi só, endilla rahámot wala nobi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Tóile báiyain, e hádis ibá kifaya. Añára nizor nofsottún aró, nizor fuainsaindottún aró, nizor mal doulotottún aró, beggúnottún aró muhabbot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ówa foribó añárattú. Yáni Allar muhabbot baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot, sunnotor muhabbot, sunnotor amol ówa foribó. Tóile zibá onora dahái dibolla somot mui Bukharir maze riwayat asé de, "لكل نبي دعوة يدعو بها." Muslimor maze asé de, afwan, Muslimor maze asé de, "لكل نبي دعوة يدعو بها، فأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة." Bukharir maze asé de riwayat, "لكل نبي دعوة مستجابة يدعو بها، وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة." Ibá Bukharir maze, yar agor Muslimor maze endilla asé. Ó báiyain, Allattú hámica dua goríba. Allaye añáre onoráre Allar nobir sunnotore amol goríbolla toufik dibolla. E Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotore, Rosule keéngorí nizor ummotore rahámot goijjé de, héndilla gair koumore rahámot goríbolla hoiyé de, héndilla haiwanatore rahám goríbolla hoiyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor akhlak iín beggún añára nize baze zani, zanibolla kucíc goríyum, ar báire zanaibolla kucíc goríyum. Allar nobir sunnotore añárar nizor nofsor maze, góror maze, farar maze, somajor maze beggún anibolla buli añára kucíc goríyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.